tim putra dari Citu Sukadana Ilir menghadapi tim dari SMA Muhammadiyah Purbalinggo. Sementara kedua tim mereka berdiri berjajar di tepi lapangan guna persiapan untuk kelancaran di pertandingan yang kedua. Di mana kali ini mereka berjalan pasti kedua tim. Untuk panitia masih kurang satu orang di dalam lapangan, masih ditunggu. Dan kali ini penonton sama-sama kita saksikan kedua tim baik dari Citu mereka berjalan pasti akan berjabat tangan menjalin silaturahmi antar atlet perbola volian Lampung tentunya. Sembari menunggu warming up selesai, kita akan bacakan susunan pemain dari kedua tim putra yang berlaga pada malam hari ini. Sementara kali ini dari Putra Citu yang beralamatkan di Dusun 1 Sukadana Ilir, yang mereka berada di sisi kanan Bapak Wasit memakai kostum kebanggaannya berwarna merah berkombinasi hitam dan putih. Diturunkan nomor punggung 14 ada Ridwan, nomor punggung 6 ada Koko, nomor punggung 10 ada Agis, nomor punggung 7 ada Ricky, nomor punggung 20 ada Pras, serta nomor punggung 11 Perli. Di bangku cadangan diturunkan Hendra nomor punggung 4, nomor punggung 7 Epeng, serta nomor punggung 11 Ainun. Tanda coach Bapak Tahropi. Itulah line up susunan pemain dari tim Putra Citu yang beralamatkan di Dusun 1 Sukadana Lampung Indonesia. Selamat malam buat para supporter dari Citu, selamat menyaksikan. Dan kali ini kami masih menunggu line up susunan pemain dari Muhammadiyah Purbalinggo. Dan kali ini kami telah menerima line up susunan pemain dari SMA Muhammadiyah yang beralamatkan di Todo Harjo, Kecamatan Purbalinggo, Lampung, Indonesia. Mereka berada di sisi kiri meja siar kami, menggunakan kostum kebanggaannya berwarna kuning berkombinasi merah dan hitam. Ada nomor punggung 7 ada Lenggo, nomor punggung 10 ada Rudi, disusul nomor punggung 1 ada Alek, nomor punggung 6 ada Dani, nomor punggung 4 Sigit, nomor punggung 12 Supeno, dan di bangku cadangan ada nomor punggung 0 ada Perdi, nomor punggung 0 Gilang, Ian, Nandar, serta di sang libero ada Jaya. Itulah line up susunan pemain dari Putra Muhammadiyah Purbalinggo. Dan kali ini kita saksikan percobaan spek semisal kedua tim putra antara tim putra dari Citu Sukadana Ilir menghadapi dari SMA Muhammadiyah Purbalinggo. Di manakah yang mampu melaju ke babak berikutnya? Sama-sama kita saksikan perjalanannya. Kali ini persiapan dari kedua tim, 6 pemain dari Citu, 6 pemain dari Muhammadiyah akan memasuki lapangan pertandingan. Dan kami perkenalkan kedua bapak wasit yang memimpin jalannya pertandingan pada malam hari ini. Di wasit 1 dipercayakan kepada Bapak Edi Susilo. Di wasit 2 dipercayakan kepada Bapak Heru Winarko yang telah mengantongi lisensi PBPSI. Dan kali ini kedua tim sedang melakukan ritual doa atau memohon kepada Yang Maha Kuasa untuk kelancaran keselamatan dalam pertandingan. Dan atas nama panitia beserta saya Bung Riki mengucapkan selamat menyaksikan.